Hai ra·bajok jeran ka·na sika ka·na gita man·gen. Da·ode angni description link-ona re·ango na·songna indake open ong·anok. Da·ode na·song iano phone number gapatbo, iano password on·bo, iko iano gapatemina sign up daknasan na·song nanggnokmo. Da·ode na·song ia nibo, ia cancel dakatgenko anga. Da·ode add to home screen dakemina jakkalna gita man·gen, download ka·gija na·songmo. Ia three dot-ko na·song nikenga, side-o. Nikemina ia three dot side-niko na·song add to home screen dakna man·genmo. Add dakatgen anga. Da·ode home screen-na re·anggnokmo. Re·angemina da·ode scroll up ka·atode na·song sign up bonus man·gen mo. Na·songba. Nikemina na·song dake saldue niaton ia zero buy now gipako nikenga, zero. Zero gipako mo. Sikdepachok anga. Iako. Ua kosakniko receive dakatna na·song salantiniko dakna nanggen. Da·ode nirike na·song dakatbo, nikode rent now inggipa ia jakrao na·song niken. Recharge jakrao rent now. Rent now inggipako sikdepo. Da·ode ong·aijokmo. Nike dakna nangaigen na·song. Nirangaibo na·song maimairang dakna nanggenmo. Dakna nangai na·song. Da·ode ino na·song mai withdraw ka·nade, ia withdraw, recharge, bank gipo na·song gapatchi ra·chengbo mo, ia bank gipo, bank detail. Bank detail gapate ra·ani ja·manosa na·song withdraw ka·bomo. Da·ode withdraw ingipako na·song sikdepode nike ong·katgenmo. Da·ode ino baitaoni minimum 200-ni withdraw ka·na gita man·genmo. 200-ni ka·na gita man·gen. 200 gapjokode na·song withdraw ka·na gita man·genmo. In na·songni nibomo. Dakna nangaigenmo. Iasan da·alni video-de sakantikon nisoanina mitela.